ase omosa keito Edwin Mukaya nero gotoigorra ayati kirchinsa isato wasenjera yoboikano abwase aikirana ase omocho bosongo ase dukenene ya Huru Superstores abwase duke yoya yakobage wikirania litko ya Black Friday litukeri goya yakobali gochengerwa ase omwaka katano na kabere yo naboni go abateja baikirana ase duke yoya Huru Superstores bunenjera ya moyo kwenyorera ebintu ao abwase amagoria yakobakago kewo kegima bunenjera ya moyo gochengerana wikirania litukeri gari ya Black Friday omenyene duke yukeno uru ni gaire ya bene na gukwanira igoro yeri tukerigalia Black Friday ataya kwaga kwenikinga oyo no mwaka wa gatano na kabere ko chengera litukerio unenjira ya moyo wakambya mona ucyase abateja baya so kugendera kweneke bunangu ikirana bari aseduke ya Huru Superstores na kwenyorera ebintu ao Abantu abange nigo bekirana aseduka ya Huru Superstores eyo gotoka bwatakati bomo cyobosongo eri kwenyorera ebintu byamaguri yense kubwatekana nelitukeriga ria Black Friday. Kolengana no moteneri Huru Superstores asereta keno Huru nigakwanira Black Friday asate babuna ninchira yo kwerenera abateja bae bunambuya nabo igo nigo lyabiriri gukiraniwa ase myaka 5 nebere bono iga Kuma tude twachire kuma Black Friday, basically we started Black Friday about 7 years ago. This is the 7th time we are doing it. And we started it basically as a way of plowing back to the community. Wananchi have been with us for so long. Tukasema one day in a year we will just give them a free gift. Just a gift. Boigonigo akwanera okonia asamogoria inse asata una eganga yaya siritukeri igalia Black Friday tarikonyora bwaita bonde kolende gukonya abantu babira bigenwa ase biashara byaye ase myaka gwetani 30 bono. Oh, my NFP, most of the things talk on rero. Yes. Ntori koras Friday ndeons. It's straight cost to cost or the below cost. Na nata yawa eneri tukoliyo wakera omwana inchimbi ya mono asoko wana intu aso mwako mugima na ese miake menge babere na intu korukare kwa na ikire point ngota yana ke na so milia wana akolire na akolire kire ndo na akolire wana kinda akonya abantu aminto mbabe chi offer basically rero kirege ento gato yoreti ngendo gena then gekigioka kirege ente to yoreti onya gotega mabati ukwagaje ene risko rio ko chogore ogende onya gotagete yamaganesi ku kwanza kirege ento rero ne ritiko onya gotagete no ane bitabu no nini ndero okogore binte because gato yoreti ebintu across the board kirege ente kegwete abantu bekirana nigo borokyo mugoko munene mega yokonyora ibintu byamaguri yense kegima nabo igo kwireneria keno urungambia asugutwara enkoringi nene muno asomo cyoyo bosongo bugokonya bateja baye nene munenga kiyo bugima bwakongire kegima narukorwa nsama yanyatieko nacho Huru Superstore nanyora amagori ebintu kanyatoko gora amagori igore bigwete bire amagori eri samura nanyara kobango gorobo si omachere igabanto mole nyomba mataige neti tema mwayerere moiketuka ya Huru Superstore tigolire lisamura mumaitaba nyamwaka bano bairanirenga batete binto biwanza ngaritega binto na bire inse sana bire amagoria inse sana buna njena gorendo chege amasi esukali amafuta aboni ebinto byonse bino birensega ngarite bona abantu bali batorigeretiga kurwase Kisi TV twasabire munyaka wa moyo kagali munyaka wa singenjo boni umuroberio no bwe Christmas munyaka wa moko myoka ligere munyaka wa moko nyole binte byamagori amansu ena bakwanirire maragoba yabono ndoro Huru Superstore na golire bintu ngerera abantu bali Christmas imba benchara bachikoiva bali ebinte byansuga igama sukali bire inse bache bagore e discount ere bya no tole ne driver ka igente tebin kwa bere bakabonchali alia umopaka abantu baragere gakiera onde ye Huru Superstore bali bya ndagerere nse mechera masichi sukali chichumbi ena iwe tobune bindo mbere town ebire bya offer Huru Superstore o mane na je na nyorre mbaru setiri gori ebinto bike ne serikali yeto toko isaba serikali enene enyare go tokonya
iruka to murabe bibi to chande kile mono igotogo sekana koramu ase nje tabuati ka kibato ne ujumi nye sensa ke elinde bintu bira chibira neno ne suko entindo chose no nabana bane baje balindasi nonya nabonigo baburia umuteneri w'uru Superstores kwenekia ngo bikalichi branch guchichinsemo aushagusi eligo konya abantu mbagocha mpaka umuchibusongo elio kugora ebinto koto wale gosaba oro yaito yale gwanje beke branch no ego chiogembo mate to nyorerange amagori abo tali bobe mbuyale Black Friday ritkeriga uru Superstore nigo yene na amagori ya inse kegima asaba ando kuruchinsemo bekera na sensemo iga kugora na kwenyo rebindo na nena mona uninga kega Christmas kyanyara ko bagi gwikange kuripotera Kisi Television kurugega sechiduke chiga cha uru Superstore letariane Edwin Mokaya Biamana sana umusekeito Edwin Mokaya sogo twaliganira orobochoro imeo muchobo songo kurwase chiduke cha uru Superstores boigo abasaki gusabara dibaito bachire kumakurwase TV ya Kisi TV bakurawa nere Joan kwambuka leader abweroti babu ya kuzela sana wapoa millionaire presenter Mokaya director mtonga Kenya Elvis Manyara asogo ikirana aseduke ya uru Superstores imeo muchi obusongo na koteretera ayonse ya maseyemo habwa seduke yo bene ya chengira litkoria Black Friday asibanyar ko bago chengira litkeri gasegeka kimyaka 5 nebere bono bunanyako bagakwenekea omotenene libweduke ya uru Superstores Ken Horu